Selamat lemai, begulai ngaku baru Mari Suji kena ke berita 17 hari bulan 10, berita dalam negeri nyadi tu isi berita. Ex-Sapit Kepala Menteri Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Alfred Jabu Numpang, udah diciri jadi Pro-Chancellor bak sebuah palan pelajar tinggi ianya Universiti Malaysia Sarawak pengelama 2 tahun berpun 8 Oktober 2019 nyentuk 7 Oktober 2021. Ia diciri bak baru peruntukan jadual keterubah Seksyen 8 Kurungan 1 Konstitusyen Akta Universiti Enggau Kolej Universiti 1971 nginse ubah perkara 2009 enggau 2012. Pengawaknya udah dipenyadi Tuai Pemegai Menua Tun Chancellor Unimas, Tun Pehi Sri Haji Abdul Taib Mahmud sepengudah nerima temuai hari Chairman Lembaga Direktor Unimas, Tan Sri Datuk Seri Panglima Sulong Mat Jerai maya pengawal nyerah surat lantik rasmi Tan Sri Dr. Alfred Jabu Numpang jadi Pro Chancellor Unimas sehari itu. Dalam penapi penguji kesuah ditempuh raban orang kerja perintah, dalam era kebaru, Datuk Patinggi Abang Zohari Tun Abang Jopeng berkongsi tiga aspek kepatut dikemerat raban tu dalam pengawal ngatur tanggung pengawal ke diberi engau mana. There are three aspects that are very important in managing a task given to us. Number one is, of course, as a result of new ideas, you must have an effective process. And this process, either you save time and you save costs. Kepala Menteri mada ke salah siti aspeknya ianya pemutus ari idea atau ke penemu ke baru kelimpah harinya. Aspek ngasil produk ke uliah ngenyampat ke proses serta ngenyimat ke kurs. Number two, in my view, is the question of new product that can fasten that particular process. For instance, just now I saw some good processes. For instance, if I want to know about the status of my land, I could just have to punch my handphone and then go to Land and Survey website, and I have all the data, the information that I need. That will fasten my process, say, of building a house. Dalam pemansang teknologi tu megak, ku ia mensia dibekal ke enggau sebuah perkara kemeri respon ke jampat senentang penerang ke dipadah jadi utai ke tau dikena muta ke penanggul. The next is solution. That's why in technology you have what we call solution software. Solution software is just a matter of you going into something that will give back information to you through solution that is powered by software. And that's why software now is very important. Some people want to have pirated software. Of course, if you have pirated software, then the international community will go against you because of the issue of IP, intellectual property rights on that particular software. And that software owned to somebody who create the software. So these are solution that have to be adopted. Serikat Kimia Korea Selatan, Hosung Chemical melian dekat muka sebuah kilang bak Bintulu. Naib Presiden Raban Pemansang Pengawal Berdagang Baru Hosung Chemical Corporation, Chow Sung Min Mada ke Sarawak ngembuan Asia Gis, pengerja asal. Pengawal milik Bintulu nya dipalan dikena muka kilang ketega Bintulu di pedak ngembuan logistik ke mana bagi Serikat Kebepalan Bak Vietnam. We wanted to secure natural gas from Sarawak. Yeah. Here in Sarawak, there is abundant natural gas and logistic is very good for our Southeast Vietnam project. So we select Sarawak as our video project here. Enti nyemak kilang tu mujur dibuka ba Sarawak, Ku Sung Min ia dekat jadi kilang kimia keterubah dalam proses cair ari gas hasil pengereja asal ke bisi ba Sarawak. Nak tu ajak bergulai dengan aku Mara Suji terus ke sampai bergulai dengan kami ba TV Sarawak. Terima kasih.